Hello guys, it's Richie, the queen of entertainment. Guys, I had an urgent call from Emeka. I don't know why he dey call me, but make we hear wetin he wan talk. Because from the look of things, e be like say all is not well with him. Amy, this one wey your face dey like this, I no understand. Richie, I'm not happy. Richie, the worst has happened. Richie, I'm not happy. I'm not happy. Abeg, stop scaring me now. Which one be the worst have happened? What happened? Somebody kpai, you kpai person? Hi God, hi Jesus. Richie, you can't believe this thing o. Wetin? Address go work. Now my boss dey tell me say make I resign. Why? I don't, no, ask me why now. Wetin you do? Richie, nothing. Just like that, make you resign for work? I come dey answer, boss, why you dey say make I resign now? Why you dey tell me make I resign? I no understand. So as I come come out, na one of my colleague come dey ask me wetin happen. I tell am say the boss say make I resign. He say whether my wife come here. Ah, your wife go your office? No, fine, but the truth is this. Okay, fine. Na she find the work for me. I understand that. Okay, okay. Your wife find that work. Yes, na she find the work for me. But which kind power wey she get to tell your oga? To tell my oga say, make he fire you. No, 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 Richie. Ha! No. But the woman go extra mile. How come she go say make go your office? 50,000 wey we still dey manage. Wey we still dey manage, at least use that one dey eat, dey take care of yourself. Imagine the man walk me out of his office. Say if I no resign, say he go sack me. I think say na play o. Without you doing any office, without anything. The next thing he insult me, say that they don't need me here. Have you on your phone since that day? Richie, my phone is off. You off? Because I don't want any communication from them. Okay, and they are still looking for you. Except the last time they saw your this thing. Okay. See, they saw your update. He go meet my cousin. Go dey threaten my cousin that he will deal with me, that I will beg food. God forbid. That I will beg food. That in fact that place where I dey hide, say very soon, say he go make sure say I dey street. Ha. But how you do? Wetin I do these people now? Wetin, your children still dey go school? Abi you just keep them? Which school? Okay. They no dey go anywhere. Before they go carry them again from school. They no dey go anywhere. Kai, these children don suffer now. Wow. No, but wetin? Oh God. But this your wife get guts, and as in she has balls for her to go straight to your oga and make your oga sack you. Oh God. Say he dey threaten me. He dey use police dey find me. Say I be wanted. Say I steal children. I don't understand. Na so they come dey threaten my mother and my cousin brother. Say why I come steal the kids. Say police dey find me. Make dem dey find me o. Na just because of you say you no want police right from time wey we start this thing. You say you dey avoid police, you dey avoid anything force. That is why we are going just family crisis like that. You get? But once your wife involve police for this case, na be say na police we go take follow am. But there is no need again for bringing police inside this case because the main thing, which is the DNA test, has been done. We are just waiting for results. You get? It has been done. No need again for police. So the only thing wey you go do, Amy, you no go just lose hope. You get? If na another job we go dey look for. We go dey look for the meantime. Don't worry, you are covered. You are covered with me for the meantime. But we go dey put eye for another job. It's not the end of the world. Your wife cannot frustrate you. Say go frustrate me. He cannot frustrate you because obro chigi. She is not your God. She won't frustrate you. And don't allow her get into you. You have won the battle already. Doing that DNA test is a big deal. No, but wetin I do my boss now? Wetin I do am? Woman power. You sure say your wife don't have anything to do with your boss? That's another question. I no go doubt o, because wetin go make the man tell me to resign? Na wetin be my, I don ask, I say, boss, what did I do? Just talk to me. This man no get anything wey he talk. He no go tell you. Woman power. The woman don show. E dey show you say na she dey in order. Money is speaking. You know, money rules the world. Money is almost everything. So she dey show you say she pass you when it comes to money aspect. But don't worry, you know, grace, when grace speaks from you, when grace speaks, everything remains silent. Amy, just calm down, okay? Okay. Just calm down. You have cried enough in this case. God. You have cried enough in this case. And wetin dey happy me be say all the waka waka, curse curse, slap slap wey we dey receive for the family has been settled, which is the DNA test. So this one is a minor case. We go find another job for you. Ichi, what will I be doing now? Don't worry now. We dey. We dey. We dey. How God? Hey! Then we dey. So just calm down, okay? It's not the end of the line. It's not the end of the world. It's not the end of the world. Let me just calm down. Guys, una don hear now. Im wife family wan frustrate am because dem feel say dem get money pass the guy family. Eh? E come go im oga place. The oga go retrieve im work without him committing any offense in the office. They retrieved his work from him, right? And they want to frustrate him. But God pass them. Mmadụ abụrọ Chukwu. Human being are not God. If men were God, hey, life would have been stolen from so many people if men were God. But thank God, human being are not God. God is God. You get? Thank you guys, because we know we'll settle Emeka case. If una dey watch these things, Emeka in-law, you guys will never frustrate him because una no be God. You can't frustrate him. You don't have his life. It's God that owns his life. Okay? Just calm down. Nothing dey happen. Thank you guys for watching. Please like, comment, and share. One love, guys.